Buat teman-teman yang sedang mencari baju seragam PDH, sedang bingung mau beli di mana, cari kemana. Ini saya ada baju seragam PDH yang recommended banget. Saya juga pakai ke kantor. Teman-teman saya juga banyak yang suka, mereka banyak yang beli. Ini baju seragam dari 3ZR. Ini pokoknya bagus banget. Bahannya tebal, adem dipakai, menyerap keringat, jahitannya rapi. Harganya cuma 160 ribuan saja. Silakan bisa CO di keranjang kuning.